Eesti Vabariik, hõredalt asustatud väikeriik Soome ja Venemaa vahel. Riigi 1,34 miljonit elanikku on koondunud nelja suuremasse linna. Eestile kuuluvad paljud saared Läänemeres. Oma arenenud perearstisüsteemiga püüab riik osutada igati kaasaegset läänelikku arstiabi. Eesti-Sveitsi koostööprogrammi eesmärgiks on parandada ja ühtlustada kiirabi kättesaadavust ning kiirabiteenuse kvaliteeti Eestis. Häirekeskus kuulab, tere. Rohuneme kaupluse juures toimus annetus. Lahe surfar kukkus aimetuks. On ta teadusel hingab? Eesti-Sveitsi koostööprogrammi raames me võtame kasutusele uuel tehnoloogial baseeruva infotehnoloogilise rakenduse. See rakendus on elektrooniline kaart, mis on mõeldud kasutamiseks kõikidele hädaabiteenistustele. Me soovime selle kaardi peal näha koheselt abivajaduse, abivajaja asukohta. Kaotamata pikki minuteid, sekundeid selleks, et seda verbaalselt tuvastada. Tähelepanu, tähelepanu. Kiirabi sõidab välja Rohuneme teele. Inimene laiul. Tähelepanu, tähelepanu. Kiirabi sõidab välja Rohuneme teele laiule. Tähelepanu, tähelepanu. Nõmme 11 sõidab välja pinnalt päästevarustusega Rohuneme teele. Rohuneme kaupluse juures kogunemiskoht. Eesti-Sveitsi koostööprogrammi raames soetatakse kiirabidele raadiosidevahendid, käsijaamad, autojaamad, baasijaamad. Baasijaamad soetatakse ka kõikidele Eesti aktiivravi haiglate erakorralise meditsiini osakondadele. Nende abil liidestutakse riigi ühtse operatiivraadiosidesüsteemiga, mis siis võimaldab kiirabil võtta ühendust häirekeskusega, häirekeskusel kiirabiga, kiirabil haiglatega. Omavaheline sideühendus paraneb. Õnnetuste kõrvaldamisel ja inimeluude päästmisel on teinekord määrava tähtsusega aeg, minutid ja sekundid. Mida kiiremini me jõuame abivaja juurde, seda suurem tõenäosus on aidata ta tagasi igapäeva elu juurde. Kõik kiirabibrigaadid saavad oma autodesse ka arvutitöökohad, mille abil on neil siis võimalik liidestuda igal ajal üle terve Eesti e-tervise keskse infosüsteemiga, mis annab kiirabibrigaadidele hindamatu väärtuse kiirabiteenuse osutamisel. Nimelt saavad nad kasutada patsiendi kohta juba olemasolevat terviseinfot. Oleme valmis, hakkame keskhaiglasse minema. Ja Viimsi 91 läheb keskhaiglasse. Lisaks töötatakse välja ja võetakse kasutusele elektrooniline kiirabikaart. See on töövahend, mille kaudu siis kiirabibrigaad sisestab patsiendi kohta vajalikud andmed otse elektroonilise infosüsteemi, kuid selle kaudu on võimalik ka liidestuda e-tervise üldise infosüsteemiga, mille abil saab kiirabibrigaad kasutada sündmuskohal kõike seda terviseinfot, mis on patsiendi kohta varem kogutud. Tänu uutele ja moodsatele kommunikatsioonisüsteemidele muutub arstiabi märgatavalt efektiivsemaks, võimaldades säästa inimelusid. Inimese abivajaja poolt vaadatuna tähendab see seda, et tema kõne töödeltakse häirekeskuses tulevikus kuni kolmandiku võrra kiiremini, kiirabi jõuab temani umbes 20% kiiremini, kiirabibrigaadil kulub sündmuskohal vähem aega aru saamaks, mis on inimese probleem ja kui inimene vajab haiglase transporti, siis haiglas käib asjaajamine tulevikus üle poole kiiremini. On selge, et iga võidetud sekund kiirabis tähendab päästetud inimelusid.